Owayeesakuba libanjwa eJohn Voster Square umnumzana Jabu Ngwenya unike ubungqina obothusayo ngokweenzekayo ngobusuku ekukhokelela ukuba waasweleka ngabo ugqirha Aggett emva koku ngcungcuthekiswa ngamapolisa orhulumente wengcinezelo. Umnumzana Ngwenya ebequkumbela ubungqina bakhe kwinkundla ephakamileyo yaseRhawutini nalapho kuchotshelwe khona uphando ngokusweleka kaGqirha Aggett. Umnumzana Ngwenya udandalazisela ubala okwenzekayo kwiintsuku phambi kokuba asweleke ugqirha Aggett. Umnumzana Ngwenya uthi wangcungcuthekiswa kabuhlungu ugqirha Aggett kwiintsuku zakhe zokugqibela. The last days of Dr. Agget were the worst days of his life, I think. The worst days of his life, of what I've seen. Uthi ngobusuku bomhla wesine kuFebruwari ka-1982 yayingumbhodamo kwisisele sikaGqirha Aggett yaye amapolisa azivala ifestile khona ukuze amanye amabanjwa angaboni ukuba yintoni eyayisenzeka. Umnumzana Ngwenya uthi wava kuye egazini ukuba ikho into eyenzekileyo kuGqirha Aggett. I saw him with the marks. Of his marks, and besides that also I saw him on the 25th being also beaten on the 20 at the 10th floor. So all those things to me came into my mind to say Agget is I just concluded that he had passed away. Ukanti oluphando ngonobangela wokusweleka kaGqirha Aggett lusaqhuba.